На початку Бог створел нєбо и жем. Жем була пуста и празна. Так почина найстарша свята кнїжка християнского швета, Библия. Сама єй назва вжата зоз греческого язика и значи кнїжки, бо Библия зложена зоз вецей розличних кнїжкох. Писали ю през 1000 роки рижни людзе, описуюци цек историї и судьбу народа. Часто було так же Библия була перша або аж и єдина кнїжка котру народ упознал и читал. Мала вона за нїх релиґийне, а з часом доставала и уметнїцке значенє. Нєшка тоту кнїжку читаю вирнїки, алє и любителє литератури. Єй вредносц нїхто нє оспорює, а кажди народ намага ше мац и Библию на своїм мацеринским язику. Од нєдавна маме и ми, правда, нє цалу, алє так волани вибор за младих. Ми Библию вше мали и вона була уткана до самого шерца нашого народу. З тим же зме мали Библию на старославянским язику. Може буц праве прето же тот старославянски язик и досц блїзки ґу нашому язику, так ше и окривало зоз тим прекладаньом. Бо кед вежнєме же други народи, як Горвати, як цо мали по латински, мали вельки бриґи зрозумиц тоту исту Библию. Цо ше дотика того же то и културна часц єдного народу, мож повесц тото же кажда ствар хтора помага же би чловек бул вецей чловек, є и културна подїя. Значи, тота Библия сиґурно ма и културну, як и вирску функцию у нашим народу. Коло статьох котри нашли место у тим виданю Библиї, можеце нам повесц як вона збудована, котри часци Библиї зоз гевтей комплетней Библиї вибрани и вошли до того виданя? Треба напомнуц же у тей Библиї ориґинални тексти. Значи, нє преприповедани або прилагодзени у даякому менталитету, младому чловекови або цо. Значи, вжати ориґинални тексти, нє у цалосци, бо би то автоматски значело же то комплетна Библия, и зробени таки вибор же у Старим Завиту, значи до Исуса, ше баржей шлїдзело историйни подїї, а у Новим Завиту баржей ше шлїдзело науку Исусову. Ми ше опредзелєли за тото виданє праве прето же то як ґарадича ґу комплетному виданю. Ми превжали, кельо знам, у Югославиї ше превжало виданє хторе вишло перше у Америки и дзе робели на нїм стручняки, фаховци, и, значи, вибор текстох. Нашо виданє, кельо мнє познате, 13. у Югославиї. Значи, пред нами видавали други народи и народносци. Роздумованя и о тей кнїжки розлични. Кажде ма право патриц на ню зоз свойого угла, алє без сумнїву и Библия за младих будзе мац своїх читачох. Вельо ми значи тото виданє, понеже то перше библийне виданє на нашим язику. И вообще Библия як сама вельке уметнїцке дїло, єден таки як памятнїк иншакей култури як наша, иншакого похопйованя живота. И мило ми же ю мам. Яке значенє Библиї за тебе? Чи ти баржей на тоту кнїжку патриш зоз релиґийного аспекту, чи зоз културного? Баржей патрим зоз релиґийного боку, як на кнїжку при хторей мож преглїбиц християнску виру, упознац християнску науку, а вшелїяк ту и дружтвене значенє. У Библиї маме велї рижни историйни описи на рижних народох. Потим Библия ма високи уметнїцки уровень, значи, з кнїжовного боку тиж. Зоз тим виданьом направени перши крочай у велькей пионирскей роботи, прекладаню цалей Святей кнїжки. Народу после старославянскей понукнута мала руска Библия, як пририхтованє за читанє и розуменє комплетней кнїжки, котру у будучносци, наздаваме ше, вєдно преложа священїки и културни роботнїки. Треци дзень Велькей ноци, найвекшого церковного швета християнскей вири. Христово воскресенє вирнїки швеца каждей яри. Воскресна нєдзеля и служба Йоана Златоустого зоз пошвецаньом Пасхи найсвяточнєйша часц того швета у грекокатолїцким обряду, котри прилапели и Руснаци. Тераз вам преношиме часц зоз тей атмосфери на пошвецаню Пасхи у Коцуре. Господи ко Богу, свят им биша и без Него ничтоже бисц, еже бисц. Ова бияше у почетку код Бога, све по ньой постало и без нє ништа ниє постало што є постало. Да воскреснет Бог и да расточат ся врази Его, и да бижат од лица Его ненавидящи Его. Благословениєм всемогущаго Бога Отца, и Сина и Святаго Духа, и силою чесного креста и смертю Исуса Господа нашего, да одбижит од всих сих брашень всякоє насилиє сатанино и всяко привидиниє да исчезнет. Во имя Отца и Сина и Святаго Духа. Аминь. Аминь. Благословляют и освящают ся брашна сия окроплениєм води священия во имя Отца и Сина и Святаго Духа. Аминь. Да воскреснет Бог и расточат ся врази Его. Благословляют ся, освящают ся, введениє ся окроплениє води во имя Отца и Сина и Святаго Духа. Аминь. Благословляют ся, освящают ся, введениє окроплениє во имя Отца и Сина и Святаго Духа. Аминь. Благословляют ся, освящают ся, введениє ся окроплениє во имя Отца и Сина и Святаго Духа. Аминь. Благословляют ся, освящают ся, введениє ся окроплениє во имя Отца и Сина и Святаго Духа. Аминь. А пани матка так зоз глуву да нє одлєци. Ноц вельку нам явели, Жидзи Христа уж влапели. Чежки криж на нього запалєли, а вец на криж го прибили, ище зоз терньовим венцом святу главу молили. Зоз копию оштру нєму шерцо страшнє поджобали. Кед муком страшним умар, вирнїки го з крижа зняли. До гроба го поховали, Жидзи гроб печатовали, катонацох коло гроба з копиями поставяли. Хто нам одвали камень зоз гроба? Нє знам, он чежки. Сами зме нєгодни. Станьце, хто ви? Дзе идзеце? Ми погадиями стрету. Цо сцеце? Да войдземе до крипти. Прецо? Да помасциме цело, таки обичай. Чом сце то нє зробели скорей, кед то принєсли? Ша почала собота, та зме нє могли купиц. Да их пущиме? Пущиме, то им тише. З нєба у велькей ясносци аж ґу гробу ангел прилєт. Катонаци попадали, ангел з гроба камень здвигол. Нє бойце ше! Знам же ви глєдаце Исуса Назарянина розпятого. Прецо глєдаце живого медзи мертвима? Нєт го ту, алє воскреснул, так як гварел. Хибайце, опатрице место дзе лєжал. Здогаднїце ше, як вам гуторел, док бул ище у Галилеї, кед гварел же Син чловечески муши буц дати до рукох людзом гришнїком, буц розопяти, третього дня воскреснуц. Понагляйце тришко и поведзце його ученїком же вон воскреснул зоз мертвих. Вон опрез вас идзе до Галилеї. Там го увидзице. Я вам так гуторим. Што зробел Господь всемогущи, вон воскрес. О, чудо, чудо! Нє бойце ше, я глашнїк зоз нєба. То ангел з нєба. Гей, я ангел. Христос воскрес! О, воистину воскрес, тот хтори и бул зоз нєба. Чудо ше тото вшадзи обяви и правда запанує у швеце. Шицких нас барз радує чудо тото святе, нєзвичайне, то за нас велька надзия же и наша доля воскрешнє. По дньох церпеня и злосци дзвони радосц обявели, радосц велька, Христос воскрес, же би людзох поцешели. Поцешени и ми нєшка, Христос воскрес, так здравкайме, Исус нам даровал живот, Його слова паметайме. Я воскрешенє и живот. Хто вери до мнє, кед и умре, будзе жиц. А хто год жиє и вери до мнє, насправди нїґда нє умре. Дана ми шицка власц на нєбе и на жеми. Идзце прето и научуйце шицки народи, и кресце их у мено Оца и Сина и Святого Духа. Учце их тримац шицко цо сом вам розказал, а я з вами през шицки днї до конца швета. Амин. и дзвони, писня дзвонох одґукує, вистка весела ше чує. Ясне слунко над валалом, як од Щали, Христос воскрес, почитаю фіалки зелени. Христос воскрес, так нам пове и родна жем наша, зоха смуток най ше нєшка шмих и писня глаша. Воистину одповедза, дзеци з родичами, у шерцох рошнє надзия, Христос ту зоз нами. Тераз зведземе шитки зашпиване писньочки, бо Яна уж воскресла и Пасху нам принєсла. нєсподзивано у нас на госцини. А за ню идзе Велька ноц, нєше билу паску, шицким нам вона дава радосц, мир и ласку. Вчера сом мацерни длуго помагала, бо вона барз вельо за паску рихтала. Колбаси варени, вечунка варена, та и масло, сирец, паска упечена. Кошарку нам краши писанка добрана и на нєй салветка крашнє вишивана. Ножка ме так притиска, нє чувствуєм ногу и руку, зацерпну ми и хрибет цали и боли ме у правим боку. Ей, хто то? Та озви ше хтоши, та сцем це видзиц. Чи чуєш? Та звигни ше, нє можем вецей церпиц. Хто ше то тераз озива? Хто нам то нєшка допила? То я, вайцо швецене и швиже уварене. Лєм хрибет ми зацерпнул, бо хтошка ме прицислул. Та то це шунка прицисла, паки лєм як ше розтагла. А так твардо шпиш, аж и храпиш, ставай, шунко. Цо ше ту тераз случує? Тераз уж комотнєйше, уж нє мам болї таки. Ти патраш веселше. Ти добри, гоч и горки. Же сом горки, то людзе знаю. До мнє шметанки додаваю. И так ме пририхтую, и барз ме почитую. А кед швето Паска придзе, кажде мнє глєда же дзе сом, бо швето Паска без мнє нє може прейсц. Но лєм ше нє хваль, бо ши нєзначни, бо я найсмачнєйши на швеце. Мнє людзе цали рок єдза, в жиме, в єшенї, в яри, в лєце. А дзеци шицки же без ковбаси фриштик нє смачни. Патри як я курцуєм. Я людзом тиж так потребне, бо давам им вельо ситосци, за здравлє сом нєобходне. Любя ме єсц и мали дзеци, єдза ме и хори людзе, давам им здравлє и моц, безо мнє нїґда нє прейдзе нєшкайше швето Велька ноц. Поведз ми тераз по правдзе, чи я ту менєй важни як ти? Мнє заш лєм найволя людзе, бо сом смачни, красни, жолти. З млєком, вайцами я ше гоцуєм, кошарку кажду я одношуєм. Прецо там тельо приповедаце? Паску, кошарки людзе муша мац. Думам же то ви шицки добре знаце. Безо мнє вас нє буду пошвецац. Патрице, яка сом красна, блїщаца, бо ме зоз жольчком премасцую. И кажди рок, кед придзе яр пахняца, шицки ше мнє радую. Зоз хрином и колбасу шицки ме єдза, а зоз шунку и маслом барз сом смачна. То вам и шицки людзе поведза, Велька ноц пре мнє така святочна. А я писанка красавица, цифрована, офарбена. Красни ми округли лица, а на нїх сличка залїпена. Людзе ме и фарбя и цифрую, а дзеци ше ми барз радую. Шицки лєм о краси бешедую, алє най нє забуду людзе, лєм кед мнє шунку покоштую, теди кажде з нїх сите будзе. Ситосци я давам, бо сом слана, та гоч сом анї нє цифрована. Шицким людзом кошарочки лєм я украшуєм. Безо мнє нє прейдзе нашо швето, а найвецей радосци дзецом я приношим. Запаметай тото, слана шунко. У писанки наша руска духовна глїбина, писанка наша прикраска. И без нєй нє прейдзе нашо швето вельке, Велька ноц. Шицки ми треба да знаме ценїц себе, алє и другого. Любов ше да посиламе до шерца каждого. Мушиме шицки буц зложни, бо барз важна любов и злога. Шицки ми ту єднак важни, вєдно преславме Господа Бога. Но, бешеду прервац мушиме, бо уж приходза дзеци и людзе. Христос воскрес и поздравкайме, воскресна радосц най з нами будзе. Птичка зоз писню обявела: Христос воскрес, же би зме знали. Єдне воскреснул прето же би ми жили. Христос воскрес, так зашпивайме, най медзи нами гнїву нє будзе. Любов у шерцох другим давайме, та почувствую ю шицки людзе. Понеже парох нє сцигол, а и вистал, замодлєли ме да нє останє тот вечар без подзекованя тим нашим красним дзецом, котри уж видзим же будзе вельки хор єдного дня. Бо тоти цо шпивали нєшка у церкви, вони уж старши, а то будзе пофришко єден красни хор у Коцуре, и церковни, и народни, и шицко. Так же барз крашнє дзекуєме тим нашим дзецом, котри так крашнє порихтали, але тото шицко видзиме же наисце поукрашоване. Так же окремо дзекуєме тим котри робели, Силвестерови Пушкашови, котри намальовал, як видзице, тот прекрасни образ, и шицко друге котри порихтали, Ориханово, Бато и Натка. А ясно, тото шицко би вироятно нє було да нє були два учительки, Таня Молнарова и Надія, котра наисце ше вельо трудзела, и дзекуюци єй озда, ето, и Коцур цошка наисце вше цошка нове приноши, як гварели Керестурци, кед сом бул з нїма тераз, же цошка заш нове у Коцуре, гвари, у вас у Коцуре вше цошка нове и нове. Наисце то лєм можеме подзековац Господу Богу, же нам послал тоти красни дзеци и ти шицки котри робя з нїма. Ето, шицко найлєпше, дзекуєме барз крашнє шицким цо участвовали. А ви, хтори нє годни виприповедац своїм цо нє патрели, на ютре приду тоти дзеци, буду ище раз, кед годни витримац ютре. Будзе дзивчата. Хто обнїва ютре? Хто обнїва ютре? Дзивчата. Добре, кед пообнїваце, вецка сцигнєце ище на вечар, так же ище поново, ище раз будзе за тих цо нє патрели. воскресе из мертвих. Воскресе, воскресе, воскресе из мертвих. Смертию, смертию смерть поправ, несущи во гроби живот, живот даровав. Согласно заспиваймо, воскресшого витаймо, радуймо ся нині всі, як ангели з небесіх. Христос воскресе из мертвих. Воскресе, воскресе, воскресе из мертвих. Смертию, смертию смерть поправ, несущи во гроби живот, живот даровав. Глас совисци. Дївичу пречисту Мацер Исус Христа и єй обручнїка Осифа святого о помоц, душичко, вше модлї и чиста, нєвинна ми вше будз. Люб розпятого и нє бой ше, бо пач. Руки розширени, сцели би облапиц, нє пущиц од себе. И на тоти перши збити, скирвавени, як мац чедо, сциснуц и зачувац тебе. Над тобу ше глава його надхилєла, як би це, душичко, поциловац сцела. Роб по словох його и церп, душо моя, и модлї о помоц Осифа Марию, да вше будзеш чиста. И кед ци з лелию и венцом живота явя ше Цар слави. Чи знаш яка будзе теди радосц твоя? На Квитну нєдзелю. Так ми приємно. Нєбо белаве и цепли зари слунка ожили и жем, и людзох, и кажду травку, и кажди куцик укрити мили. Ту дзе стоїм, кладбище старе. О, браца, шестри, гроби вам мили обросла густа желєна трава. О, як ми шерцо руша и паре, кед видзим як ше з трави дзвигаю на каждим гробе жовти квиточки и нїжни били як рушаю, полно гвиздочки, морйо гвиздочки. Гвиздочки жовти, нарциси били, яку сце красу дотераз крили. Ви ми сиґурни живота шлїди, ви ми, як тоти знаки побиди, цо их ношаци отроки мали, пред победнїка шмерци руцали, навищуюци благи нам гласи: приду по шмерци живота часи. Та верим, верим же приду часи, кед як гвиздочки у своєй краси, побиднїк смерци заш нам ше зяви у шицкей своєй живота слави. Там. Там вонка з валалу, у старей каплїци, в котрей влага биє и чуц пах ладана, дзе побожни души взивали осана, сам в полуцми стоїм. Вичне шветло швици пред образом Матки, як да з любичици над главу єй венок. И як виплакана и бляда у твари, ма на рукох Пана малого Исуса. Главичку му квици. Коруна стриберна. Вон благослов дава. И так, док каганєц клїпкац нє престава и на образ мегучки лучи розсипує, затля ше до храму густейша цма валя. А вонка на нєбе гвиздочки ше паля. Цихо вшадзи, лєм ше на пацери чує. веду швета власци и да ми над духом запаную страсци, алє ме, о Боже, вше од злого ратуй. Мили пацоци, на Вельки пияток, пред точно 85 роками, народзел ше у Старим Вербаше Гавриїл Надь, професор, поет и єден зоз найвизначнєйших линґвистох Руснацох у Юґославиї. Гавриїл Надь основну школу и ґимназию закончел у родзеним месце, то єст у Старим Вербаше, а Филозофски факултет у Беоґрадзе 1936. року. Пред Другу шветову войну службовал як професор у Никшичу и Суботици, же би под час окупациї бул без роботи и жил у чежких условийох, окончуюци польопривредни роботи. У януаре 1945. року достал задаток орґанизовац роботу ґимназиї на руским язику у Руским Керестуре. З помоцу других професорох и активистох у Руским Керестуре, вон тот задаток сполнює и ґимназия, перша ґимназия на руским язику, почала робиц 25. фебруара 1945. року. На длужносци директора ґимназиї Гавриїл Надь бул до 1948. року, кед є по своїм жаданю розришени и нєодлуго премесцени за професора Висшей педаґоґийней школи у Новим Садзе. Одтамаль ше враца до Руского Керестура, а 1954. року приходзи до Коцура, дзе роби у основней школи аж до пензионованя 1979. року, дзе и умар 15. октобра 1983. року. Гавриїл Надь после Гаврила Костельника єден з найвизначнєйших наших науковцох у обласци виучованя и нормованя руского язика. Року 1983. вишла му кнїжка Линґвистични статї и розправи, а по шмерци 1988. кнїжка Прилоги до историї руского язика. Попри науковей роботи, занїмал ше и з писаньом поезиї. Писал писнї як за дзеци, так и за старших. Релиґийна поезия єден з найменєй виглєданих сегментох цалого його поетского опуса. За живота тота поезия була позната лєм прейґ даскельох обявених прикладох, а после його шмерци ше указує же то була права златна нїтка його вкупней поетскей творчосци, котра го на найлєпши способ приказує и як поету, и як чловека, и як интелектуалца и вирнїка. Моцни вирски чувства, попреплєтани з глїбину метафизичней думки, намаганє ґу трансцендентному, основни животни и филозофски постулати тей поезиї, котрих ше вон и у найчежших хвилькох вулґарно-атеистичного атеизма после Другей шветовей войни притримовал аж до конца свойого живота. Опше познати факт же Гавриїл Надь нє лєм зоз свою поезию, алє и зоз прекладами дал антолоґийне доприношенє розвою рускей литератури. Окрем трох кнїжкох зоз соцреалистичним змистом, яки преложел дораз после 45. року, очивидно по чиїмшик задатку, Надь окреме удатно прекладал сербску усну поезию, росийски билїни, стихи Пушкина, Алекси Шантича, приповедки Цанкара, ище пред войну Давидово псалми покайни. На тим месце цикаве будзе надпомнуц же перши преклад обявел источасно кед и першу свою писню, була то писня Цудзинка, писня нєшка мало познатого поети Симона Онка, котра обявена 1935. року. Яке у ствари практичне значенє мали псалми у живоце Гаврила Надя? Питанє значне и анї кус нє без основи, з оглядом на його реалну можлївосц преширйованя на Надьово вкупне одношенє спрам Бога, апсолута, а тота релация, як нам познате з искуства його релиґийней поезиї, вообще нє єднозначна и окреме интересантна за спатранє як психичних процесох автора у фази твореня, так и духовней основи з котрей вираста литературне и наукове дїло Гаврила Надя. Накратко, псалми, як и вообще Святе писмо, за Надя нє були лєм звичайна бешеда з Богом. Вони за нього и живи вираз души, яка вилїва молитву Богови, и збир старозавитного богословя, котре ше доживює як радосц и поука, каждодньове практичне преверйованє себе, и утока за власни розчарованя, и потїха за дожиту нєправду. Же Надь мал преглїбену свидомосц о шицких семантичних бокох поезиї псалмох, єй практичней контемплативней вредносци, шведоча нам и дзепоєдни часци котри вон познєйше власноручно означовал, а котри му у датей хвильки без сумнїву були прави животни ориєнтир. Надьов преклад Давидових псалмох покайних зоз 1936. року, пренайдзени у рукопису и перши раз обявени аж нєдавно, 1991. року. Попри своєй литературно-историйней и уметнїцкей вредносци, представя вон и позарядово важне свидоцтво о ступню розвитосци и стилистично-експресивних можлївосцох руского литературного язика у фази його кодификованя пред Другу шветову войну. У исти час, кед настал тот преклад псалмох, нєшка видзиме же то нє було случайно, Гавриїл Надь почина и сам писац поезию инспировану зоз Святим Писмом. Пише и нє престава аж до конца свойого живота. Рускей народней побожносци сублимовац до индивидуалного поетского виразу. Найчастейши марийовски писнї то молитви, нукашнї монолоґи, котри ше приноша мацери у форми подзекованя, модлєня, писнї субтилного медитованя и цихей, змиреней и скрушеней контемплациї, дзекованя, инвокациї и модлєня, при Надьови ше найчастейше стрета тота остатня. Розгварки з Богородицу и молитви уопште найроширенши, та скоро же нєт поета у европскей литератури скус християнского чувства, котри нє вишпивал Пречистей Дїви, Божей Мацери, Пресвятей Богородици, писню молитви, подзекованя, модлєня або каяня. Таки писнї, найвецей кажда з нїх окремна на свой способ, кажди поет дал у нєй даяки свой печац, та так и наш Гавриїл. Нєшка вам представиме младих фодбалерох Искри, хтори ше змагаю у медзиопштинскей лиґи Тито Вербас Тител. Познавателє коцурских фодбалских обставинох думаю же од повойновей Катюши по тераз нє було такей талантованей ґенерациї младих бавячох. Прето жадаме дознац же хтори то одлучуюци фактор вплївовал же би тота екипа постигла таки замерковани резултати. Я думам же зме то постигли зоз вельо вежбаня и прето же ше кажде трудзи на тренинґох и на утакмицох ше кажде бори за лабду. Условия досц добри, так нє мож повесц же зме ту при найвисших, але условия за фодбал барз добри. Чули зме же сце вєшенї на єдней утакмици постигли резултат 22:0. Яки вец вашо процивнїки? Младши, менши, слабши? Єднаки су, але слабши су, бо ми добре, лєпше бавиме фодбал од нїх. Яки медзисобни одношеня у екипи? Добри, ми ше складаме добре, зато добре и бавиме, бо да ше нє складаме, та би нє добре бавели. Хтори твойо идоли у фодбалє? Мойо идоли то, на пример, Руд Ґулит, Марко ван Бастен. А видзиш себе у будучносци як єдного од бавячох познатих клубох Гвизди, Партизана? Га, можем ше так видзиц и... Шнїєш о тим, гей? Шнїєм, шнїєм. А вериме же успиху тей екипи вельо допринєсол и єй тренер Микола Горняк, ширшей спортскей публики у Коцуре познати як Кулька. Яке вашо думанє о виглядох вашей екипи у наступаюцим периодзе? Ша, уж кед зме так добре почали, редзаме успихи єдну за другим, победи, значи, иду, нємаме пораз анї єден, я думам же лєм перше место може присц до огляду. А цо за вас значи робота зоз тима младима хлапцами? Ша, любов, єдна велька любов према дзецми, према младима, цо и я так исто дожил од моїх тренерох, так сцем и їх да научим и да будзе шицко у шоре.